materjaliteaduse doktorant ja mul on väga hea meel rääkida teile želatiinipõhistest biolagunevatest nanokiudmaterjalidest. Vaatame kõigepealt, tuletan meelde, mis võiks olla želatiin, lisaks sellele, et sellest saab valmistada maitsvat magustoitu. Želatiini saadakse kollageenist, mis on ka inimese sidekoha üks peamine element, hüdrolüüsi. Ja sellest tulenevalt on võimalik želatiinist valmistatud kangast kasutada naha analoogina. Ja kui sügisel millalgi oli Kanal 2 reporteris meie labori kohta üks lõik, siis kommentaar minu teema kohta oli midagi sellist, et nad tegelevad seal müstiliste asjadega. See tekitas minus hämmastust, kuivõrd sisuliselt minu töö on suuresti justkui kokkamine, kõrgtehnoloogiline kokkamine. Nii, ja tegutsen mina siis Tartu Ülikooli Füüsikainstituudis ja seal läheduses asuvas nanotehnoloogiate arenduskeskuses. Tänases loengus vaatame, kuidas nanokiude želatiinist valmistada kangast, kasutades elektrospinnimise meetodit, mis on lihtne, kasutab ainult looduslikke lähteaineid ja lihtsaid meetodeid. Natuke iseloomustame neid materjale infopunaspektroskoopia ja tõmbekatse abil ja vaatame rakendusi. TalveAkadeemia konkursil H-keskuses tegi üks tähtis inimene mulle märkuse, et ettekanne oli liialt akadeemiline. Palun see inimene võib mõtiskleda selle tsitaadile, kuna kõik edaspidine, mis ma täna räägin, on samuti väga akadeemiline. Vaatame esmalt ajalugu. Nende kahe raamatu põhjal koostasin kaks järgmist slaidi, keda huvitab sügavamalt elektrospinnimise ja biomaterjalide temaatika, siis võite pilgu heita. Juba 18. sajandil hakati uurima elektrikainede mõju vedeliku killukestele. Ja sinna võib tagasi vaadata ka elektrospinnimise ajalugu. Ja 20. sajandi alguses jõuti sinnamaani, et elektrivälja abil siis täna kasutatakse kõrge pinge abil tõmmatakse lahusest, näiteks želatiini lahusäädikas, kiude. Ja 20. sajandi teisel poolel on tegeldud meetodi arendamisega ja erinevate nüansside täiustamisega. See on ka üks näide rakendusest. Selline näeb välja inimese nahk elektronmikroskoopis vaadatuna. Ja elektrospinnimise meetodiga saab valmistada naha analoogi želatiinist. Ehk siin me võtame kollageeni tugeva happe või aluse abil lõhma ära želatiiniks, me paneme ta laboris kokku uuesti ja me saame strukturaalselt väga sarnaste omadustega materjali, mida siis võib kasutada regeneratiivses meditsiinis. Meie tööprotsess on väga interdistsiplinaarne ja nahaanaloogide väljatöötamine käib nii, et esmalt on meil meditsiin, kes annab meile vigastatud patsiendi, keda me tahame aidata. Arstid vaatavad täna, oskavad panna taugumiku pealt väikest nahatükki või lateksit vigastatud kohale. Tahaksime seda teha paremini. Arstid küsivad meilt materjaliteadlast, et kuidas teha päris nahka laboris. Me anname mingeid vastuseid, keemikud, füüsikud aitavad meil materjali arendada. Rakubioloogid räägivad meile, kuidas inimese naharakud kasvavad meie mantide peal. Ja niimoodi ringis küsimusi vastuseid esitades ja saades arendame inimese nahka. Elektrospinnimise meetod on viimase 10-15 aasta jooksul kõvasti populaarsemaks muutunud. Siin on siis publikatsioonide arv, mis sisaldab elektrospinnimise sõna. Hüppeliselt tõusnud. Meetod ise on järgmine. Seda põhimõtteliselt on võimalik kodus teha järgi.
Võtame želatiini ja lahustame selle äädika vesilahuses. Poes on müügil 50% äädikas, see sobib täiesti želatiini lahustamiseks. Sellisel juhul želatiini ei keelistu, vaid sellest tekib ilus lahus, mida me saame spinnida. Paneme selle lahuse süstlasse ja pumpame aeglaselt, väga aeglaselt želatiini lahust süstlast välja. Ja kui me nüüd rakendame kõrge pinge metallist süstlanõelale ja asetame maandatud kollektori 15-20 cm eemale, siis tekivad elektrostaatilised jõud venitavad selle želatiini lahuse tilgakese pikemaks ja peenemaks. Samal ajal, kui tegemist on väga peenikese kiuga, siis see vesi äädikas ja auravad kiu ümbert ära ja tekib tahke kiud, mida me saame siis edasi töödelda. Siin peaks olema video, mis mängib. Vaatame ikka videot, mul on eraldi slaid ka. Ma saan näi. Okei, ei vaata siis. Jätame vahele. Mulle väga meeldib see video. Aga saame sellise struktuuri. Želatiini kangas. Kiu läbimõõt on siis 200 kuni 800 nanomeetrit. Suurusjärguliselt 100 korda väiksem kui juuksekarva läbimõõt. Selle kanga ainus probleem on selles, et ta on mees lahustuv. Tähendab, et paneme väikse tilgakese vett ja meie kangas on kadunud, nii et me peame ta muutma lahustumatuks. Ja seda saab teha ristidestamise abil. Traditsiooniliselt kasutatakse paljusid keemilisi ristidestajaid, näiteks dialdehüüdid, mis üsna hoogsalt reageerivad aminohapetega. Ja mõte on selles, et selle reaktsiooni tulemusel väikestest želatiini molekulidest tekib põhimõtteliselt üks suur molekul, kuna kõik molekulid seotakse pisikese ristsidestaja abil üksteisega kokku. Ja nii suur molekul ei ole enam lahustuv loomulikult. Ja saame seda ka kasutada. Probleem on traditsiooniliste ristsidestajate puhul see, et nad on kallid ja nad on väga toksilised ja väga ebasümpaatne nendega laboris tegeleda. Väga hästi glutaaraldehüüd näiteks ristidestab silmasidekesti. Meie oleme välja töötanud meetodi, kuidas ristsidestada želatiini kangaid suhkrute abil. Ehk siis siin on näide glükoosist. Me paneme glükoosi oma želatiini kiude sisse ja kuumutame teda veegeltemperatuuril. Ehk siis, nagu me enne viitasin, küpsetame, tavaline kokkamine. Toimub reaktsioon, mida orgaanilised keemikud nimetavad Maillardi reaktsiooniks, ehk siis reaktsioon aminohappe ja taandava suhkru vahel. Analoogselt teiste toksiliste ja kalliste ristsidestajatega želatiin reageerib kõrgel temperatuuril väga ebastabiilse glükoosiga, saame lahustumatu kanga, mille omadused on minu hinnangul absoluutselt igas mõttes paremad kui tavalistel kivedel. Ka hinna osas. Infrapuna spektroskoopia on esimene mati analüüsi meetod. Ja mõte on siis selles, et aatomid võmbuvad. Ja kui me soojusenergiat neile peale laseme, nad hakkavad hoogsamalt võmkuma, me saame seda võmkumist detekteerida ja siis vaadata, millised molekulid on seotud, millised aatomid on seotud milliste aatomidega, siis struktuuri uurida. Ja me uurisime ristidestumise protsessi Fourier-teisendustega infrapuna spektroskoopi abil. Nii, et me panime oma želatiini glükoosi segu tahju, iga natukese aja tagant võtsime väikse mati tüdikese välja ja uurisime seda. Ja tulemuseks saime selle, et želatiini küpsetades, kui teete süüa, siis maksimaalselt 3 tunni jooksul on ristidestumise
protsess lõppenud. Edasi toimub peamiselt toidu kõrgamine. Ja leidsime ka või jõudsime sellele järeldusele, et infrapunast mikroskoopia abil on võimalik otse hinnata ristidestumise ulatust, mis on keemilise analüüsi mõttes päris hea edasiminek, kuna valdavalt ristdestumise ulatust on hinnatud mingite keemiliste meetoditega, mis on kallid ja ebamugavad teha. Suures tootmises on infrapunast mikroskoopia väga lihtne kasutada. Nii, et mehaanilisi omadusi iseloomustada selle mati, kui võrrelda kiledega näiteks, siis on väga oluline öelda, kui tugev see materjal on. Me saame asendada kilekoti oma želatiiniga. Tegime tõmbekatse. Väga palju erinevaid meetodeid on selliste väga pisikeste nanokiudude mehaaniliseks iseloomustamiseks. Kõigil neil on oma puudused. Meie jällegi, et võimalikult lihtsalt ja kiirelt saada häid tulemusi, siis oleme modelleerinud tõmbekatset, kasutades siis nihkemooduli ja rastusmooduli. Neid varieerivad mudelid. Ja oleme jõudnud nii kaugele, et želatiinimati ja lastusmoodul on üle 1 gigapaskali, mis on juba täiesti võrreldav tavaliste sünteetiliste polümeeride ja lastusmoodulitega. Ehk siis ma võin väita, et tugevusomaduste poolest võib tavalise kile vabalt asendada želatiinimatidega. Kui tagasi minna meditsiinirakenduste juurde, siis siin pildil on inimese fibroblast, üks peamine rakk inimese organismis nahast, kes teeb nahka, ehk siis nahakiude, kollageeni. Ja see pilt on 1 päev pärast minu tehtud matili kasvatamist ja siin on 7 päeva. Ehk see on näha, kuidas see nahastruktuur, rakud korraldavad seda mati struktuuri ümber ja hakkavad tekitama päris nahka. Ja üks Riia haiglas tehtud pilt, kuidas laboris näeb välja rakkude kasvatamine inkubaatoris. Huvitavaid lisandeid pannes saab meie kangale anda väga huvitavaid omadusi. Siin on kasutatud polüaniliini lisandina, mis ühelt poolt parandab mehaanilisi omadusi, teiselt poolt on tegemist elektrit juhtiva polümeeriga, mis annab väga huvitavaid võimalikke rakendusi. Tänan kõiki oma vaimseid ja rahalisi toetajaid. Kokkuvõttes vaatasime, kuidas valmistada želatiinist nanokongast, mida võite soovi korral kodus järgi proovida, kui kuskilt kõrgepinge allikale jätta. Ja kuidas seda töödelda ja mõningaid rakendusi. Tänan ja ma unustasin veel hinnast rääkida. Mõni võib-olla ei ole kuulnud, et võrrelda kiledega siis 1 ruutmeetrise tüki, mille paksus on 100 mikromeetrit. Hind laboris tehes on 1,40 €. Nii et see on konkurentsivõimeline. Aitäh! Suur aitäh Kaidole! Küsimused palun! Jah, kus see mikrofon meil on? Aitäh väga huvitava ettekande eest ja 40 sentimeetrit 1 €. 100 mikromeetrit paks ja 1 ruutmeeter. Ja palju see 1 ruutmeeter kokku tuleb siis hinnaks? 1 €40. Kas nüüd saan õigesti aru, et see nahk nagu võib siis tulevikus olla, kui see nagu töödeldud selle orgaaniline nahk elektrit juhtima? Oskad sa fantaseerida, mis selle võimalikud praktilised rakendused võiksid olla? Aga jah, see on minu lemmikvaldkond, kuidas elektriliste signaalidega mõjutada rakkude kasvu, ehk siis meditsiinis. Kui normaalne naharaku kasvutsükkel on 1 kuu, siis kui me
Me tahaksime, kui toota meditsiinirakendusteks inimese nahka siirdamiseks, me tahaksime seda protsessi kiirendada, kui näiteks saab rakke meelitada selle meie tehtud maatriksi sisse ja kuidagi aktiivsemalt tegutsema elektriliste signaalide abil, siis see annaks meile ajalise võidu, rahalise võidu. Huvitav teema. Aitäh. Huvitav küsimusi lase üle. Hakkame mikrofoni. Tere, Ingrid Tammla Maaülikoolist. Küsiksin seda, et millist valgmaterjali kasutasite selle naha kasutamisel? Et siis peab midagi algselt olema? Želatiini. Ei jaa, aga rakkude kasutamiseks. Kas on nüüd želatiin? See peab midagi muud ka olema? Ei, see protsess käib nii. Võtame želatiini, glükoosi, äädika, vee ja teeme oma mati, nii nagu ma kirjeldasin. Tallinna lastehaigast saame me need nahaproovid, kust eraldatakse need rakud, mis pannakse siis kasvama juba meeldesult aluste peale. Ja see rakk kasvab selle želatiinist tehtud mati peale ja kujundab seda ümber päris nahaks. Seal kollases oli ka üks küsimus. Tere, Kairi Tehinguülikoolist. Kui kaugel on teie materjal tootmisest või millal võiks seda toota? Või mis on probleemid, miks seda toota ei saa? Saab küll, aga mina olen vale inimene, kellele seda küsimust esitada. Mulle meeldib sisuliste asjadega tegema. Aga kui keegi tahab toota, siis võite minuga ühendust võtta, jagame raha pooleks. Põhimõtteliselt Eestis on olemas elektrospinnimise meetodil tööstuslikult kangatootjad ja põhimõtteliselt on toodetav, materjal on toodetav. Nii et võtke minuga ühendust, kui tahate. Kaks küsimust, kuigi ei tohtinud Anne Kahru. Esimene küsimus on, et želatiin tavalisel hästi madalal temperatuuril kipub sulama teadupärast. Eks ole, nagu süldi paned tuppa, sulab hästi ära. Nahk on 37 kraadi, seal on ta, peaks olema sula. Mis teda nüüd aitab selle teie metoodika juures mitte sulada, see on esimene küsimus. Ja teine on, mis selle teie värgil on nüüd tõesti maailma mastaabis uudset? Kas midagi sellist pole keegi teinud või mingit komponenti pole teinud või pole glükoosiga teinud? Siuksed küsimused. Vastan teisele küsimuse poolele kõigepealt. Viimase ka umbes 10 aasta jooksul väga aktiivselt tegeldakse igasuguste kudede, maksad, luud, nahk, erinevad koed meditsiinirakendustes kasvatamisega. Mis on uudne, glükoosiga ristsidestamist ei ole kirjalik varem. Nende nanokiudude. Želatiin on tehtud kiuks. Želatiin on tehtud kiuks, aga seda on ristsidestatud topsiliste ristsidestajate abil. Need on teisi ka. Glükoosi variant on uus. See on uus. Mis see esimene pool? Teil oli sulamine. Sulamine, see on see, jah, ta sulab. Kui sa paned ta ahjukat kuumutama, siis ta sulab, see maik sulab ka ära. Nüüd ongi see asi, mida ma teile ei räägi. Kuidas teha niimoodi, et ei sula ära, vaid ristsidestada. See on siis kõige suurem. Jah, kuid ma võin öelda nii palju, me ei kasuta mitte mingisuguseid kemikaale, vaid see protsess on füüsikaline. Ehk siis me kasutame nippe selleks, et ta ei sulaks ära, vaid ristsidestatud. Ja kui ta on juba ristsidestatud, siis nagu ma ütlesin, on tegemist ühe suure molekuliga, mis lihtsalt ei ole lahustanud. Suure. Veel mõni küsimus? Jah? Nagu väga põnev loeng, väga põnev ettekanne oli. Nagu ma mõistan, siis tegite tõmbekatse. Just. Kui hästi see tõmbekatse klappis sellise kahekonstandilise elastsusmudeliga, mis teil oli? Nagu ma rääkisin. Sellise mati mehaaniliste omaduste iseloomustamisest on keerukas. Kui meil on suvaliselt statistiliselt orienteeritud kiud ja
ja me tahame saada tõmbekatse tulemustest elastusmoodulit, siis seda otse loomulikult ei saa. Esiteks seal on väga suur koorsus, ligi 80%. Teiseks, need kiud on orienteeritud mitte tõmbesihis, vaid teistpidi. Üksikpüü oma ei saa, aga kanga oma peaks saama. Kanga oma selles mõttes ei saa, et kiud on orienteeritud erinevat pidi, suvalist pidi. Ja me ei saa otse tõmbekatse tulemustest öelda, et midagi mõõtsime ja huugi seaduse alusel arvutame elastusmoodulit. See ei näita meile mitte midagi, sest erinevate elektrospindimise parameetrite juures tulevad need struktuuri omadused, need koorsus võib varieeruda 13–23%, ehk juba see annab nii suure vahe tulemustele. Aga see tulemus, ma ütlen, mis minul oli siin 1,2 gigapaskali kõige suurem elastusmoodul, selle viga on umbes 20%. Mul ei ole jah märgitud siia pea ribasid, aga umbes 20%. See on ühelt poolt suur, teiselt poolt esiteks kõigi nende meetodite puhul, kus hinnatakse nanokiudude mehaanilisi omadusi, on alati viga väga suur. Sealt tulevad suurusefekti, paljud teised efektid. Siin te näete siis 100 nanokiudude üheaegset kogunemist. Kui oleks tegemist ühe kiu kogunemisega, siis see on nii väike, et ei ole silmale nähtav. Ja eks seda ma tahtsin tegelikult küsida, et kas kangas ise allub huugi seadusele või mitte, sest tegelikult niimoodi on, et kuna ta on kangas, siis toimuvad seal põnevamad efektid ja lihtsalt kommentaarid võib juhtuda, et kui kasutada mõnda täpsemat mudelit, mitte 2 konstandilist, vaid siin on 5 konstanti, 5 konstandiline lastusmudel, et sellega on saanud kangaste puhul häid tulemusi. Jah, traditsiooniliste kangaste puhul küll, aga me võime seda pikemalt arutada pärast. Ma ei tea, kõiki muidugi. No vaatame korra veel videot. Nii, aga täname veel kord Kaidot väga põneva ettekande eest.